Phulaphula ibreakfast eyondlayo. Eyi, akonakele namhlanje. Abaphulaphuli, amadoda, ootata, kufuneka bezoteketisa nanku umntana. Umamakhe akakho, ubheke emgalelweni, uanti u-off, nanku umntana phezu kwebhedi uyakhala, ushiyeke nawe mphulaphula. Khayike ndikhangele emnxebeni, ndafumana bani na mhlobo. Hallo. Hola, Bhutiza. Bhuti. Alright, Bhutiza. Shap, kunjani kwenye? Uphakamisa ilizwi ngoba nanku umntana, nanku umntana, nanku umntana, ndiworried ngelayini yakho, nanku umntana. Bhutiza, umntana ndithanda ukufa. Teketisa, suyicacisa. Mhlobo, hallo. Yes, Mhlobo, Shaw. Bhuti. Dange, kunjani? Nanku umntana ekhala. Teketisa, tata. Unina kakho, uanti off, Teketisa nguwe naye, kweli teketisa, khaya. thulisa. Okay. Oh, thula mntanam. Thula Maros. Thula Phancita. Thula Sipunkunush. Thula kaloku Tutti Frutti. Thula kaloku papa mama uyeza mani. Oh, yini mntanam, ndaske ndilile nam yini kaloku papa. Thula kaloku. Oh, yini mna mntanam. Ncede ukuncedise. Saske ndilile. Thula kaloku ndilile ngolu hlobo. Yabona Khathaza utata, thula mami. Thula papa. Thula Sipunkunush, thula Pharuza, thula Minxe. Thula Lolta kaloku mani. Nomntwana nonkosi yami. Eh, ithwane ndithi, yini nkosi yami bawo. Kumele ikhaya ethi nawe. Wow, nakwahleka. Amadoda anti.